Hello, this is your APPLESHEEP Malaysia here. Today kita nak unbox lightning to USB 1 meter cable. Okay, jom kita tengok apa dekat dalam. Kita ada documentation and the cable. So as you guys can see, kabel kita orang memang original. Memang original Apple. And harga pun tak mahal, RM50 saja. And ni kotak dia. Okay, kalau beli produk kita orang ni akan dapat free gift sekali. Dapat cable protector dan juga cable protector lagi. So barang kita orang semua free postage. So order sekarang sebelum terlambat.